Iya. Kiri, kanan, kiri. Iya, kanan, kiri. Iya. Oke guys, kita lihat di sini. Ini masuk di anu, jalannya. Nah, ini dia. Ini jalannya lantai dua. Ki. Eki. Apa nih? Ya, situ lantai dua itu ya, lemari anu, genset kan. Sini. Naik, naik, naik.